Hey, ¿qué pasa, gente? Bienvenidos a un nuevo video. En esta ocasión voy a hacer algo un poco diferente. Verán, un amigo me pidió que le enrayara su ring con esta masa. Les voy a explicar un poco de esta masa. Esta es una masa de casé Colony Wasp. Procederé a enrayarlo, ya saben. Ya que está un poco flojo, quiero mostrarles cómo es el cassette por dentro. No lo abriré completamente. Les explicaré un poco más sobre cómo es el sistema por dentro. No sé si se alcanza a ver. Tiene unos pequeños mordisquitos por dentro. Se le puede llamar estrellas, como esto donde enganchan. Vean este driver. Es muy complejo este driver, porque si ven, en cada pestañita de estas, periquitos, no sé cómo se le conozca en tu país, hay unas figuritas donde hace que el sonido sea mucho más fino. Procederé a ensamblarlo y enrayarlo de nuevo para continuar. Procederé a enrayarlo para no hacer más largo este video. Mil años más tarde. Esta masa no es mía, es de un amigo, Alejandro. Si estás viendo este video, tomé tu masa para explicar. Recuerda que si te gustan mis videos, me puedes regalar un like, compartir, eso me ayudará un montón, gracias. Y suscríbete para que más gente conozca el canal y así poder ayudarles. Me he tomado el tiempo de crear este canal para apoyar a aquellos que van iniciando. Ya terminamos la primera parte, si se alcanza a apreciar. Se ve muy chula y quiero que escuchen algo. Si ven, su sonido acaba de aumentar. ¿Ven? Y aún no acabo de enrayarla. Esperen a que termine de enrayarla para que vean el sonido que va a tener. Seis horas después. 6 horas y media después. 8 p.m. y 1 minuto. El ring ya quedó terminado de un lado. Vean. Aún falta apretarlo, pero escuchen. No está tensado el ring y aún así se escucha muy fuerte. Con la tensión de los rayos el sonido aumenta todavía más. Esperen a que lo termine, van a escuchar.
hemos terminado de enrayarlo, vean, ahí se alcanza a apreciar. Ha quedado muy chulo el ring. Escuchen el sonido. Es un sonido demasiado fuerte a comparación del cassette que traigo yo. Próximamente compraré una de estas. Me ha gustado. Y pues nada, ahora voy a apretar los rayos y alinearlo para entregárselo a mi amigo. Dos horas después. 3 horas después. ¿Puedes hacerlo de una vez? Se me terminaron los carteles. Ahora quiero mostrarles ya el ring terminado, apretado, ajustado y alineado. Escuchen el sonido, y es muy fino y la verdad que se escucha bastante fuerte. Yo no me esperaba que escuchara así. Quiero que escuchen el cassette que yo tengo a comparación con ese, hacer una comparación. Así se escucha mi cassette, escúchenlo. Ahora, escuchen este. Mañana sin falta. Mañana. Mientras tanto, mucho más tarde. Muchos meses después. El antiguo narrador se cansó de esperar y tuvieron que contratar a uno nuevo. Le voy a dar solo una vuelta para que escuchen la magnitud del sonido que tiene. Si ven, hay mucha diferencia entre ambos. Creo que próximamente compraré uno igual. Y pues nada, espero que te haya gustado el video. Dale like, suscríbete y comparte. Me ayudarías un montón. Bye.